Vala tsara. Bon, izy koa mahitanareo vidéo raiky karaha ty, izy le vidéo rô mba meky. Ty le tsy afaka iambesagna mbala amin'ny semaine elaela fa direct ivaliagna. Raha naveto matsika hamaly question'olo efatra dimy mba maromaro. Ya, question roma strictement mikasiky resaka tontolo indrazana fanjakana. Izy ty question ty ialako tsigny nareo nipozy izy tao tamin'ny teny frantsay fa za tsy maintsy magnano izy teny gasy mamaly izy satria raha momba fomba malagasitsika zegny raha eto, donc hoe tsara zegny hoe ajaitsika zegny le soatoaviny dikan'zegny hoe tsy maintsy malagasy mamaly izy na dia za mahay miteny français fa tsy maintsy ivaleko amin'ny malagasy. Fanontanianareo voanalohany hoe obligatoire ve ny rehefa mikaiky fanjakagna mametraka vola mban'ny lasety, zay zay le fanontaniana. Bon, aza avaiko eto zegny ny fomba. Izy io tsy raha hoe ke le fondinao namorogno izy igny fa izy igny zegny efa fomba ny razana fanjakagna, zany hoe efa agnatin'ny fomba. Amin'ny fomba malagasy zegny isaka anao magnano raha, donc chaque fois ty fais une geste anao tsy maintsy manamby zegny fivolagnana zegny, tamby na izy lafiky na izy managna fomba fivolagnana izy aby arakaraka faritra na izy mosarafa, ça dépend arakaraka. De izy regny zegny fitambezagna le razana, tambezagny zegny razana, donc hoe mety gaga anao raha ohatra za zegny volagna hoe même anao ikaiky fanjakagna zegny mipetraka aminao an-tragnonao na dia hoe olo araiky fogna hiatrika izy igny eo fa obligatoire anao tsy maintsy mametraka vola fogna zegny anao ambany asiettinazy. Ka nefa hoe fanjakagna ninao dia ikaiky izy anao tsy maintsy mametraka vola. Regny geste regny zegny tsy maintsy rehefa kofa ikaiky fanjakagna fagnahy io na dadibe io raha abaka côté ambadika obligatoire ny fametrahagna vola amin'ny lasety. Aveo koa ampieko koa ty ndraiky tsy nanontanianareo fa le izy ampieko tsara hay. Karaha zay koa tsika rehefa mangala raha agnaty ala, asanao jeudi io amory le regny hoe le karazana tisane qu'on appelle fangala iloko regny. Tsara avao fa anao rehefa mangala izy regny na ça soit andafy io na Mayotte na Madagascar, isaka anao mangala raiky amin'izy azo regny amin'ny plante regny, anao tsara manamby zany hoe apetraka anao zegny vola. Mety gaga hoe oui apetraka anao io vola, io tsy voatery ho be, mametraka 400 anao sanao zao nangala be tsy mihilagna, mametraka 400 anao zao sa nangala maromaro asa nangala vola velogno na anao sa nangala 3 raviny satria zegny aby agnatin'ny fangala iloko aby zegny, asa anao nangala regny tatama regny dia mametraka vola anao, tsy avoatery amin'ny teragna masiny fo zegny mametrahagna vola fa rehefa anao zegny namory fangala iloko regny nangala plante na anao nanapaka kakazo tisane andeha ataonao raha raiky hoe amin'ny fitahagna tsy maintsy mametraka vola anao amin'le toeragna zegny nangalanao zegny zegny fomba zegny tsara haitsika le geste zegny. Tsy mety hoe anao io asa hoe angala rangi-janahary, hitanao hoe misy kakazo ry rangi-janahary, anao avy anao na micouper anao mangala anao veloso, non tsy karaha zegny, mametraka vola anao. Ny tegna tsara amin'izao mametraka le vola madinika aby regny fa ndraikindraiky izy regny masasatra, donc hoe anao zegny mametraka vola madiniky na anao mametraka 400 aby regny apetraka amin'ny amin'ny toerana angalanao zigny. Karaha zay koa hoe zegny geste ataonao na plante ataonao zegny anao tsy maintsy mila mametraka vola. Question fagnobeny posenareo koa hoe nagnino fanjakagna anakahy tsy mahay teny gasy alors que misy izy aminamako mahay teny gasy. Marobe aminareo mahory fanjakagna avy aminareo tsy mahay teny gasy nefa misy aminareo sasany izy mahay teny gasy tsara zegny le fanjakagna malagasy avy aminazy. Karaha zay koa créole aby reo tatrandraha zegny maro amin'ny fanjakagna amin'ny créole reo tsy mahay teny gasy fa misy ndraiky koa izy amin'ny créole fo mahay teny gasy. Donc izy koa anao tratrandraha karaha regny tsara avao fa mety baka aminao ny faute, mety baka amin'ny fondinao, tsy maintsy araikaraiky taminareo fo. Donc hoe possible hoe le fondinao nagnamianao karazagna traitement na karazagna trambo hoe circonstance-ndraha tu n'as pas bien suivi. Ya, le résultat am'zegny voilà fanjakagnanao il ne parvient pas à parler dans sa langue natale, zany hoe tsy afaka mivolagna amin'ny satria zegny tu n'as pas accompli le traitement raha karakaraha zegny. Ke noho zegny misy koa fondo koa
manque de compétence tsy hainy hoe karakory ny tokony atao mba fanjakananao hafaka amiteny gasy tsara. Fa attention fa fondy aby reo tsindragnahary tsy maregny zay koa nareo hoe il faut que tu parviens à faire parler en malgasy mon fanjakana. Non, tu peux pas le forcer satria io ça dépend de vintana koa io. Ka dikan'zegny raha tokony izy tokony mahay amiteny gasy tsara zegny no fanjakana havy amin'ny olo araiky satria izy misy amin'ny sens irréversible. Misy gasy izy avelo fanjakana gasy fa fanjakana bakao miteny arabo na miteny shimaory. Ya comme kan ndranikendraza maro olo tratran'zegny. Ndranikendraza fa aminazy izy gasy fa ndranikendraza bakao miteny shimaory. Ya tsy magaga. Fa ny raha tsara hoe haitsika tsara hoe ndranikendraza izy métis comorien. Donc c'est normal hoe le côté misy izy am'le macomorien izy ndraikindraiky zegny s'est réveillé arakaraka ny olo pitrahany fa tsy izy amin'olo jiaby mahay teny shimaory zegny. Ke nono zegny zavatra logika be raha ohatra hoe fanjakana gasy na avy amin'ny étrangère tokony magnano volan-drazana anany izy. Donc hoe zegny donc amaleko le fampitaniagnanareo aby regny tsy andrasako ela fa anjaranareo zegny no hoan'zegny maregny le valiny ty agnontanianareo le gasy à côté nareo magnazava izy amin'ny volana mety azahoanareo izy tsara satria za tsy afaka miteny frantsay izy koa fa magnano vidéo karaha ty raha tsy amin'ny page hafa. Ya fa izy koa page ty eto tsy maintsy amiteny malagasy fo amin'ny fagnajako le soatoavigny malagasy zegny. Ke anaovako veloma baibay atsika jiaby manana tontolo sambatra ho tratrany dimanche azadigna zegny amin'ny dimanche atsika misy toujours misy émission fo. Ke magnano coucou baibay atsika jiaby mirary fahasalamana.